Hancur. Tumben kok nggak masuk situ? Nggak, biasanya lah kan Mas langsung masuk sini. 10-10 kok sini. Apa diparangi itu? Ada parang ini?
Kadang orang banyak tutorial cara muat yang benar katanya kan. Kelawak yang nggak ada tutorialnya nggak ada. Yang penting udah keangkat bisa ngelempari buahnya ke atas udah. Sama ajanya itu. Kalau pas mentak dari bawah ini cara yang betul. Tanpa dari bawah. Padahal dilihat ya sama ajanya cara-cara muatnya. Udah lemas tojok mas itu mas. Makanya lepas-lepas dia. Wah ya musim hujan ya kayak gitulah jalannya. Oke, udah siap. Ya guys, kita udah siap muatnya guys. Ini kita lagi mantau jalan ini guys. Jalannya nih kayak gini semua jalannya. Payah guys. Nih. Bisa untuk nyuci muka Nur. Ya. Muatan 88. Ngeri. Udah mereng-mereng mobilnya. Minta turun dia. Dan lah malah ngedim. Mak. Wala. Lah. Ngeri sedap ndelengnya. Wala. Op. Bawa mundur dulu. Mas, dibawa mundur dulu dikit agak ke sana apa nggak bisa? Soalnya dalam lubangnya itu.
ini. Iya. Iya, pas di ban. Oh mas, jalan mobilnya mas. Kalau dibawa ke pinggir sini ban belakangnya kan. Up, jalan mobilnya. Ya, pakai tahu. Aku terus enggak. Siap. Bisa enggak? Ngeri ya. Ambles nanti enggak? Takutnya ambles nanti. Ya. Wih. Wih. Eh, eh. Haka. Ya. Jadi oke guys, sukses juga guys. Eh. Ngeri sedap guys.
Oke, sampai di sini dulu guys video kita guys. Saatnya kita pulang guys.